myself. I find no luck in a wishing well. This road I'm on ain't no sure way to beat the struggle. There's a price to pay. Ain't no brick walls surrounding me. I'm breaking these chains and I'm running free. Oh, there may be mountains or hills to climb, but it's now or never to win this fight. Yeah, I gotta win this fight. Gonna face the music before I lose it. I just got paid, $100 bills, tell them keep the change, come on. Mm-hmm. Yeah, pop a bottle, about to make it rain, let me give you something now to celebrate, come on. C'est la consigne défensive de tous les joueurs, d'aller agresser l'adversaire, même aller jusqu'au gardien. Après, on a la chance en ce moment de marquer tôt, ça ouvre des espaces. Mais voilà, ils l'ont bien fait, mais oui, défensivement, c'est l'idée de la première à la 30e, 35e. Quand on peut, on avance, on agresse, on veut être dominateur, et on l'a été ce soir. On est là pour ça, le staff. Et puis, comme vous avez pu voir, entre Black Star et puis Könitz, il y a 5 nouveaux joueurs qui ont joué. Alors déjà, il y a de la fraîcheur. Et de deux, les joueurs qui n'ont pas joué vont vouloir montrer.
et on a la chance de pouvoir faire un turnover, tout le monde répond présent pour le moment et on doit continuer comme ça. Mais à nous de les laisser dedans, le mot d'ordre c'était aucune nonchalance, respect de l'adversaire et puis dès qu'on peut, on doit leur faire mal. Bah déjà, il y aura de la fraîcheur, parce qu'eux aussi, ils ont deux matchs en quatre jours, ça va faire trois matchs en une semaine, mais ils sont jeunes. Ils ont 19, 18, 20. Je pense qu'il va y avoir des retours des pros aussi. Ça va être un match compliqué. C'est toujours compliqué contre les réserves pros parce que ça joue au foot. À nous de ne pas faire d'erreurs tactiques, défensives, et puis de continuer à faire une pression constante pour les faire déjouer, pour le jouer et leur faire faire des erreurs. Mais voilà, on est sur une bonne dynamique, on doit continuer, on doit repousser toujours les efforts et surtout pas tomber dans la facilité et surtout pas dans la nonchalance.
Thank you.
Thank you.
Je vous remercie.